Try ko naman, naka-AK. Let's show them who we are. Bang, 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 bang. Tung tanang tanan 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 tanan. Move it, son. Move it, Shan. Kingston, your way to you. Simple girl. Pakaingay mo, visit ka. Walang footsteps, boy. Uy, Sa check A. mid. Dito. Dito. Sa A. Nandun yung bomb. Alright. Alright. Nice. Grenade out. Naka-smoke dito, boy. Nice. Okay. Eko. Naka P250, loko. Wala na plan! Okay. GG. Di pa ganun po. Ano yun? Mob! Maybe. Nag-smoke ng mid. Meron dito sa A. Okay. Na-flashbang ako. Nice. Nice. Not nice. Ay! Nice. Nasa ano? Box. Default, default, default. Okay! Nasa con na eh. Ayan na. Tatanim. Nice. That's in where? Nice one! Nice one! Ah. Uy, ganda ng knife. Nice nigga! Ano? Gut knife ba yun? Gut knife tawag din diba? Uy, stat track ko. Oh. Wala pang kill. Hey! Bigyan na yan! Go, go, go. Go, go, go! Galaw, go! Outmid. Si device. Ay! Migtis ang mid. Bison top mid. One top mid B. Grenade. Mali na naman. Ay! Catwalk! Ang dami! Incendiary. Ay! Naka-target sa akin. Ayoko na dyan. Ay! Naka-catwalk pa rin. Throwing fire. Sakit. Tangina. Trat yun. Dami mong utility. Okay. Abang na lang siya. Okay, go, go. Okay, may white kill na ang M4 ko. Yun! Bili ako niyan. Magkano yan? Gagi, ba't lumakas yung tunog? Yun na, sa under. Wow. Nagpunta M4. Nice nigger! Ay! Di nakuha! Sayang. Mata sa A. Ay, hindi. Ay, copy. Bust mo nga ako. Let's move out. Okay. Throwing a grenade. Smoke. Go, go, go.
Fire ng connector. Boom. Low mid, low mid. Dito. Short na, Bim, short na. A. Ladder siguro. Putang ina mo. Pagulat Ang laman. Nasa A lagi itong mga to. Stuck natin? Save? Sige. Putang Ah! ina mo, Chris. Ah! Ano nangyari? Sa DC. Si Chris Aquino. Hindi, sobrang USP oh. Stuck A? Come on, chop chop. Throwing flashbang. Detres na yata. Wala pa. Nakatingin ako. Wala, sinunog ako. Aray, na-stuck ako. Ito! Bobo! Na-stuck ako. Puto! Ang kunat! 69 in 3 gag. I die, I'm a legend. You know, 1 kill. 1 kill na yung stat track ko. Papa-frame ko to! Madadagdagan yan, boy. Let's have it, lads. Madadagdagan Kaya yan nga, mamaya. hindi nga ako makapatay eh. Incendiary out. Flashbang. Laying down smoke. Meron na. Grenade out. Wala, galing naman nun. Visit. Sang Tetris. Grabe naman yun. Yan ah. Yun, reload. Ano ba yun? Aray ko. Grabe naman yan. Nakakalungkot na tong nangyayari ah. Kaya nga ni, maaari bang mapagbigyan? Ay, sorry. Rush mid? Kahit sa A ka Okay, dumaan. Move it, Go. move it. Incendiary. Flashan ba muna kita? Deploying flashbang. Throwing flashbang. Smoke. Wala? Ay! Buset, layo ko pa eh. Grenade. Ano pa niya magpalit? Yun. Nice one! Ang ganun. Suck right into them. Okay. 2 kills na ang stat track ko. Dali. Dagdagan ulit ng isa. You're gonna wish they were never born. Incendiary out. Flashbang. Throwing fire. Throwing a grenade. Mali. Puta!
Top Throwing mid! fire. One more top mid. Wala, clear. Balance. Okay, bin na, dalawa. Market na isa. Okay. One market. Market market isa. Market na daw ah. Ayun na nga. Reset! Sabi sa'yo kasi. Move it, move it. Flashbang. Grenade out. Throwing flashbang. Bulag ako, putik. Deploying flashbang. Mariko! Reset! Flashbang. Sa baba. Grenade out. Mhm. Ganda. Bumara. Bumara sa pader. Nice. Main. Mind games. Nakakaba naman to eh. Mag-A o mag-B? Feeling ko A. Eh. Oo, diba? Sabi sa'yo B eh. Nice one! Oo, A, rinig ka. They're rinig using. ka. They're using. Pa ako nakikill. Ay, meron na pala. Ay, isa rin. Alright, Counter. alright. Counter, terrorist win. Damat ko pumoto, di nagda-drop. Kaya nga ni. Pangit niya. Di, sila. Hindi, sila, Mga sila. paldo Dami sila. ng pera kasi. These fellas are gonna regret waking up this morning. Flash one. Throwing Meron flashbang. kuya A. Okay. Throwing fire. Flash isa ulit. Flash ulit. May palas may palas. Ingat. May palas, dalawa. No B, no B. Nagpipick. Grenade. Ay! Meron kayo sa taas. Uy, ko. Palas. Bawas. Nice one. Throwing fire. Oh, tap na po. Ah! Uy, sunog. Haya! Pakulungkot naman ang buhay, walang pera. Kaya nga ni. Puta, 10 deaths ako. Bobo. Move. Okay! Main! Ba't niya to? Nag-smoke ng short. Short. Going con. Ay, meron sa palas. Ooh.
Teka. Lungkot talaga. Nang alat eh. 4-7. Go, go, go. Go, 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 galaw, go. Incendiary. Wala akong fire, I'm sorry. Throwing a grenade. Incendiary out. Flash ka nga. mate. Nag-smoke ng short. Wala akong utils. Going connector sila ha. Ingat. Bakit ng net? Diyan natin, Chloe. Ba yun? Hindi pa dapat. Boom! Boom! Hey! Eh! Nabaril sa... Nabaril ng kakampi. Pumalsik eh. Headshot. Headshot. Flash, flash, pa flash. Binigay sa'yo bomba. Together we can do this. Okay. Wala, nandyan yung blue. Siya eh. Kita naman agad ah. Okay. Sorry. Throwing smoke. Throwing a flashbang. Aray, nabomba ako. Throwing a flashbang. Sa likod. Puta! Back alley. Boom! Uhu. Boom! Boom! Pow! Boom! Boom! Pow! Boom! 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 My battery in my room! Boom! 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 My brother in my room! Hey! Hey! Party party. Tanginan to. Parang parot ang puta. Sakto eh. Let's go. Ikaw nung ginaling nung kompi natin kanina. Nag-smoke ng main. Nice. Divide. Yeah! May close, may close. Lumayo na ka eh. Push tayo, push tayo. Nakasmoke pa kami. Ay! Buisit. Papansin. Ay, ay. Okay, go na. Ano pang mga gagawin natin dito eh. Market. Nag-spray yung loko-loko. Wala, nandun yung bomba. Mga kurimaw. Ay! Go! Ano ba yan? New challenger. Kala ko nakatalon na. Planchara, nara planchara. Yun, ganda. Galing. Tama yung lyrics ko, no? Yes. This is what we have been working for. Grabe itong sikip sa no? Parang tanga. Dire-diretso. Oh. Boom! Wow! Mamatay ng dahil sa'yo! Nagbunga ang kagaguhan niya. Throwing smoke. Flashy! Side! Ay ko.
Stairs, may trash. Sunog yun. Plant mo, B. Ay, ako pala may dala. Sorry. Con last guy. Activating the bomb. Throwing a flashbang. Bomb has been planted. Hindi ka mag-save yan. Sure. Push natin. Na DC. Gagi, baka mag-defuse. Si Chris Dito Lawrence. na sa low mid. Asan B? Pala ko na sa low mid. Lumayas na. Terrorists win. Before you die. You're lying, my negro. Sorry, nigger. May narinig ako nagpalit ng Nang sim. We will make them regret this day. Nagpalit ng dual sim. dual sim na. Flashbang. Grabe naman to. Dalawang smoke. Ayun yung na kami palabasin. Nice one. May nakasmoke ako. Nice one, Chris Aquino. Meron pang, ayun nga, A. Smoking hot. Flashing sight. Marico! Ooh. May sight! Nagulat ako. Aim in one. Ayun na, labas na. Ay! Fog. Pasok, Doon ka Tiglawi. sa kabila, Chloe. Sa kabilang side ka. Pa-plant. Oh, sige, plant mo daw. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Marico! Connector siguro yun, boy. Ay, gilid ng triple na plant. Terrorists Galing win. ka pala eh. We cannot be killed. Sana all. Flash, planteras. Alam na natin ang kahinaan nila. Ano, boy? Wala, A? hindi ko rin alam. Wala. Kala ko alam mo na eh. Drop ako, Tiglawi. Flash, Kunin mo, ah. flash, Baka makuha na yan. planteras. Let's go. Kunin mo. Nasa akin na naman yung bomba. Yeah. Don't die. Multiply only. Don't die. Just multiply. Yes. Tarantado tong ano na to eh. Ginulat ako eh. Default? Nice one. Playing close ulit ah. Okay. Rico! Ah! Pinasok na ako sa loob. Nice. Nice. Throwing smoke. Go A, plant. Throwing fire. Bomb has been planted. Terrorists win. Run, little girl. Ba't siya MVP? Dapat ako. Kaya nga ni. Drop ako, baby. Okay. Thanks. Ayoko na dyan sa A. Bakit? Baka mamatay na ako. Kanina pa ako nakakachamba dyan. Di chamba yun. Ilang beses na ulit eh. Kontado to eh. Napakakulit na ito eh. Short.
Hindi na makakaisa to sa akin. I'm throwing a grenade. Throwing smoke. Nice. Flashbang. Binibait ko eh. Ewan yung bomba. Sige, dito ako. Meron dito. Makulit ka ha! Binibait lang kita, boy. Throwing the flashbang. Smoke. Uy, buisit. Planted. Smoke. Bomb has been planted. Lower mid! Ang lakas nun, boy ah. Lower mid! Kabila! Kaliwa! Yan. Baka sinave yung AK. Bago. Yan tayong kompi. Sa under. Ay! Uy, Josh! Baliw ka ba? Uy! Ay! Sorry! Bobo ang puta! Pinatay ako ni... Pinatay ako ni Kuya. Sorry! Akala ko ano tayo, city. Akin. Sorry. Bobo. Kaya pala, dapat di na mamatay. Ito ba rin. Sorry. My bad. Putang ina mo. Kaya pala ganyan kills mo. Sabi ko, Ang tagal mo mamatay. ba't di na mamatay? Di na nagalaw sa ating Chloe. Tagal mo papatayin. Oo nga. Kaya pa nangyari. Wala si Kuya Josh. Putik bobo. Gago, tuloy-tuloy pa rin eh. Ay, wala si Kuya Josh. Wala. Babit ka. Nandiyan yan, close eh. Wala namin smoke. Pwede na, go. Boom. Meron close, kaya binibit ko eh. Boom. Bobo. I'm throwing the flashbang. Throwing. Smoke. Merong stairs. Uy! Tikat. Dead flank. Flashbang. Pare ko, buisit. Nice one. Uy! Rush natin under. Gusto nyo? SMG? SMG tayo. Alright. Ready sa trade sa akin ha. Okay. Let's go. Don't stop. Let us go. Trade me please. Alright. Flashbang. Trade! Nice! Go, diretso! Go, jungle! Smoke. Sa side. Nice! I planted the bomb. Con, short! Throwing fire. May M4, JB, M4. 5 bullets. Stairs. Kalma. Ay, shit! Nice. Nice device. The bomb is sticking down. Mamamatay pa ata siya. Ay, nice. Siya ang puta. On your prey. Kinurot lang.
Rush B naman. Gusto nyo? Alright. PPK-in ko lang na ano. Kunyari tatalon tayo. Sige. We must win. Go, go, go. Don't stop. Ganun lang ulit. Iklawi. Trade lang ha. Flashing. I'm throwing a flashbang. Flashing. Go. Throwing a flashbang. Parang wala guys. Check site. Activating the bomb. I'm throwing fire. Grabe, nagpapatayan na yata sila. Isang short pa. One more short. W's device. Go mid tayo. Okay. Kaya mas mo ako yung con. Manual. Nakalimutan ko na yung ano eh. Tangina mo, mamaya mali pa rin yun ha. Kahit manual. I-shoot mo sa loob. I-shoot mo, i-shoot Go, go, mo, go. i-shoot mo sa loob. Putang ina mo, At mali. ay, over! Pare ko, meron sa low mid. S. Bagal ni device. Ay! Bagal ni Gago. device. Yun na. Kaya nga bagal niya eh. Okay, yun na nito. This is the Blue Zuzi buys. Nice one. Yung ace ko na Pinutog! putol. The blue shoot. The vice. Baited siya Wow, eh. close ulit ha. Guys, I tell you, we kill Ingat sa close. Baka may naka-shotgun ulit. Jajump lang ako. Wag mo yung i-push. Binibait ko siya eh. I-push. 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 Ayan, yan. Dalawa, meron. dalawa, dalawa. Meron, Nice! throwing fire. Mga pangit. Mag-smoke din ako city. Throwing smoke. Flashing. Flashbang. I'm throwing a grenade. Smoke. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. Triple. Stairs. Putak. Naku, si Chris pa natira. Putak, Masama Chris. alaala to. Putak, ina mo, Si Chris. pa natira. Chris Brown. Si Chris pa natira. Rush B, rush B. Alaala. Ah, rush under, rush under. Okay. Trade ulit Open ha. ang dalawan to. Lakas trip oh. Ay, may AK oh. Let's go, Ayoko let's na. go. Putak. Padala ka, Chloe. Ako muna. Naku, na-block ako! Ay, Wait a sorry. minute. Slow ka. Throwing a Puta, flashbang. mag-slow pala ako. Throwing fire. Uy, dalawa. Isang hard right, isang stairs. Yan. Ang ino, wala. Sabak. Throwing smoke.
Gagi, sa likod ko. Device just plant. I'm planted. Puta! Nice one. Fear us. Amen. Ay, sorry. Ah, tayo. Galing. Si Chris kasi. Muntik pa tayo kay Chris ah. Loko to ah. Si Chris ang naiwan. Ayun, Pagka ano ko, Silver nawala. Elite. Silver Nawala Elite. na. Nawala na ako ng pag-asa nung siya'y natira eh. Ay putik si Chris natira. Tapos na to.